pen inti patu aklam along setami ankan bang ason thak si pening le thot ta karbining kan kimi katalon padopon. HDP patu aklam along setami krena kep ingden karbining kan kimi katalon pon. HDP moncong teron arong ingden phop hang adong hawar fast lapen karbining kan kimi katalon pon. Lahari janna ka chiking along puthat raki heroin kenep thulong pen inut kachingnang. Non beer tang ton pen arjik tha. Haroghat pen inti patu aklam along setami ankan wang ason thak si pening le thot ta karbining kan kimi katalon padopon. Lakha kep hawar ki hat MEC constituency ke parloja semet pet inti patu aklam along ankan wang ason thak si pening le thot setami karbining kan kimi arni kimi pacheton dunsi katalon pon. Lason si karbi atum ningkan kimi abangke thang achiklo ni phai isi henlo. Lason si patumi adap apor malon pen karbi ningkan kimi alama pachipur ponsi ason kapathu angthun setami dengpon. Lapen kaprek ajati atum setami labangso karbi ningkan kimi katalon pon along alir acham nang pidun. Lapen arni kangsam apor pen rat amei setami padopon. Mei along mei chepehem phupon laki ake hai rupam tokbe ahin pensi mei chepehem phupon lo. Lapen aluhi sarpo mate chief guests dorsing rong hang lapen deputy speaker Ajit Kumar de setami chetong dunsi ason alam chethan pon. Lapen ex minister Khorsing ingti setami chetong dunsi ason alam chethan pon. Lapen pon ingti arong arat atum setami dorsing rong hang arideng memorandum alu setami pipajil pon. Bangso memorandum along ke jongpon ke boundary wall nangji pusik ke hang padopon. Lapen MLA rong hang asang ho pen boundary wall abangke nang selampi pon pupusi rot athing no chechak pon. Lapen aphitu sarjeng inti ahin pen labangso amai long nang kachetong dun atum an aphan setami kachuro alam thepajir pon. Hawar ke hat pen nang kiloberta long bamon rong phar news tech report pay news. Lang lihem ini an dorapet na dengan kini kartu untuk dorapet lo me judet pen lang lihem ci an ke panewan pen ini ngarong ulo jadi lang lihem ini an itu pen nang lo penang an itu jalan di sore longpon dan ingkan gini ni bilahai di sore long mengenai tentang kopai kini lo masih ini dah ingkan gini kartu long kami mesen pensi pecun pono penuh bulan ka mesen gini gini dan apa itu kata me jauh lang ni ham cukup belum jadi kata gue kalau dekat emosi kalau ngarat akan tapi ingkan dia gini yang dong rengi dulu ikan mati karena panco tompon. Sir, mo head jong hala memorandum nang ititon na bangso kupipisi kita lo sir. Ni limo ada kapan ni kalau ada pakai sonpi video sonpi omong pen itu nama pakai ni emele kita pen yang diklaim dun ni itu jadi rong kan lo baki ban tu itu DM dokter rong hang long konput alang ke atau kita kipian ingat jangan lo pen de kipian kong do yang ni riden pen pleng lagi begini borat lo kata. Gitu. Labangso nonge bangke. Auragat paning ki potharot khel potharot amar তোমার হলো মিউজিক্যাল চেয়ার kimi ফার্স্ট কে বছৰৰ যি অনুষ্ঠান বিভিন্ন কাৰ্যক্ৰম মিউজিক্যাল চেয়ার মই অনুষ্ঠানত যোগদান কৰিব পাৰি মই নিজকে ধন্য মানিছোঁ আৰু মই আয়োজকসকলক ধন্যবাদ দিছোঁ তেওঁলোকে বৰ ধুনীয়াকৈ এই আজিৰ এই অনুষ্ঠানবিলাক পৰিচালনা কৰি গৈ আছে আৰু ইয়াৰ শেষত আকৌ আমাৰ ইয়াত বিশিষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ আৰ্টিষ্ট anong i-change itong katong metal la bangso ay kedua di pakini lo non nonge itong pagir panggongo la kanon na kapagir pani bangke aro sotum musical chair শুভেচ্ছা জনাইছোঁ la bangke la so Lahari janna ka chiking along puthat raki heroin kenep thulong pen inut kachingnang. Niphai isi thang achiklo ada por phai kepra achitim apor lom joy pen birta longsi lahari janna ka chiking along raikom sai khilapen C20 CRPF CAMP bokajani staff atum chelangsi I hompang thek the agari tata ID registration number AS02CC3548 agari along ritar lipsi pangrum pet pen inkora pho soft heroin Tharokit Thomra Grams Raki ahor munep longlo lapen inut Fayaz Uddin arta krenar kep asar bura amen Abdul Martin arong haldi ati PS Dabaka district hojai pusipang thekpon
Api labang soraki ahar murai kom sai khi atom si chapari deng pon. Dilai penang kiloberta Hemari Bay News Tech Report Pay News. Niphai isi thang achiklo 21 nong Borjan constituency ki parlo HDP monchum tiron arong along phang adong LP school pathu aklam along ingdeng pho phang adong hawar fast lapen karbining kan kimi katalon mesen pen paman ponlo labang so phang adong hawar fast along alu hisar po aman pen Borjan constituency EM Surya Rongphal Health and Family in charge KAAC lapen Borjan VDC chairman Sonaram Singnor atom chetong don Dilai penang kiloberta Hemari Bay News Tech Report Pay News. Tante pini upai mepen pini bang solong nan chetong don kerangke korte tumhanan nasi nilitum labangso area long lake lapuhan nilitum pangadong labangso pangadong long nilitum tebok terai rong an nilitum chingrum pensi kedamtang apor pen nilitum kadak pangadong rong aje lapen karbisingkan kimi katalon bangke nilitum pangrong rapet si pining an bangke ningkan phokicok tapuson nilitum paman si bangso long la bangso arong arat atum kaduk abe akang hon kido penajok niliphan sitame RC committee la bangso a secretary ba niliphan matang bon si la bangso long nili kiun an man nilitum claim rapet men ke claim ke dam yun ano lang tamen nilitom bor ikon lo tason si pini nilitom na bangso talon bangke claim pon Tangke nang itu non kewangjian ikan setame la sontot katalon penjeson niga kondo. ni ahok la solam bang nilitom hangadong la bangso rong aje bangke lake nilitom ladak nilitom tebok terai arong an chirumpet bangsi la bangso aphang dong pis abangke nilitom apaman pon laki kibang jilangan ni setamili tumbangke lapuson katalon na bangke nili tumbangke kaiki setamila bangke padupon biaji lapen isialam kapacini dun kantong lapuhan lo litum karbisingkan kimi harong tin anu tin na bang pusitame karbiarat karbinglongarat setame chini nei ko kabor ibensi karbiningkan nemi bangke prejam adimlong setame talon lo sona kasih litum tame talon bombang bomlo setame kewang jilangan ningkan bangken nilitum karbiningkan kimi along bangken nilitum kita na program bangken nilitum bangke paman pon pelo setame nilitum cingwai cingsaya bangke lapuson ke doji nilitum laphangadong laso rongaje bangken nilitum bangke muning pen bangke nilitum thang ni phai sia ni bangke nilitum paman pon pelo athela bangso kapaciton pen pinangan nilitum tebok terai HDP arat atom ta penangan atom labang solam ng palit dolok lem la penang abisingkan dimikan olam lahan ng palit ato si lituman dame labang solam ng palit tek nang than bon tek alang lituman dame korang tu pajero si kebang jilangan ni bangke karbiningkan kimi bangke litum bangke HDP long bangsi jarap ceturun po setame pangadong pes bangke la bangke litum aikia teng sin litum ni phai isi thang ani le paman pon pe setame sobrang bang setame litum bangke talon pon bomba Ini penyelong jaimek itu dan nilitum kacisik pinangan do patu parong rolong nilitum idap het por phai pho por pen nilitum thong nong be ki kat pin so lo su abang so ajai mekta deng pon et lo da son tha se pini ko pai mi pen nilitum la abang so amai long na chetong don man ke do star sojo rong par EM Karbing Long Tun Mas Council alang li setamen litum long abang so kangpu long bang nilitum han naing pupon pilo abang so long na chetong don sar Sonaram Singnor VDC chairman Borjan alang li setame bang so kangpu long alang li setamen litum long agi na ngel Ini lah bangsa amai nan tung kapacun long mani phang kacuru kang pundung lah kacuru ponji alam ke lepohan lo athe isial sai claim long te litum jakong orang kadok abi kenang sot kacirap cetu kenang sot innovate na ini vet pen aja bunde athe kacirap bang litum kenang sot non stamin litum kiong dong litum han break jam litum han kacing hon abang thu bang pitung pininong ing ning keme penang cirap dum do
la son na thasi ning ke me pen prek jam ma son mung la son na chirap dunduk la selang li tumas tame nili tuma hin pen karbin kan kimi la pen nili tum RC committee hin pen setame alang li tum han nili tum ahin pen korban tu pajil don chirap bun nalitum la pangadong Facebook la so Katalon na long kopi ke mang pen sanang tum la bang so abang Katalon ikune labang so kimang ke lahan lo nilitum labang so hang adong labang so iria long nilitum kapap hi hup arat la silitum bangke la lo kimang bangke bang ason nilitum stame labang so rong arnisi bangke ketekeri pendang lok kacing thur hin pendang lok prek jam ason mung long stame nilitum paprang dundangi po kimang bang silitum labang so abangke nilitum pathikon Terus papil Niphai isi arni thang achiklo 21 nong Borjan constituency ke parlo Mirjang English High School HDP Pathu aklam along ada por final kep apor pen HDP ahawar an chingrom pet pen pining aningkan aphan karbining kan kimi katalon pon bangso ahot ke AACEM Surya rongphar ahin pen honjeng care ingti ponsi bangso HDP Pathu aklam aphan donri ingpu ponlo puthot HDP Pathu aklam along ama 21 nong Borjan VDC chairman Sonaram Singnar ahin pen chikimo adem tami kangpu ponje phan honjeng care ingti ponsi puthot ingpu ponlo lapen ki ong dung aman pen ki do atum chitong dunsi lapen ki theki ding lapen kurusar atum an chitong dunsi bangso ajai mek misen pen pachun pon ada por phai circuit malom pen EM Surya rongphar kangthum karni det pen don ritame ingpu ponlo lapen malom so chingki chathan ponlo phang adong hawar first committee chun bang disoi tiron lapen me phu joyram timong pensi malom so ame long me chari pon adun thu phang adong alama tami ingthur pon lapen ason pathu parong ro tami pado ponlo lapen Karbi traditional dance ret nong chingti lapen hacha kikan ason padopon lapen rat amai pi nong ekapajir tami padopon adusi cultural night tami mesen pen paman ponlo Dilai Penang Kiloberta Hemaribe News Tech Report Pay News ini fansi kantala pulo kan gini itu Karbi atum kalau ko la 1 Februari lang bangke Karbi atum ke klaim ke dam pensi ke ceng posi la Karbi atum ke klaim ke dam ke ceng ke Februari ciklo posi la 1 Februari ani sinikan gini ke palon lo Kasi la kiti klaim sudam pen ke ceng posi la thang ciklo pan ke thang rilang posi itu pen bang aring ala kotu makai tum ke bangke bang aning garong aning aji asala kiti la pen thu ko peni asang ke pek lang amde la aning garong la bang supensi tang ceng lo la sila ni tum Karbi atum la so Februari lo ngachrap dung ke la hano Karbi atum ke la inglong ari sai chudiki la bang supensi kereng ia war sai ke celong ceng Pasila 1 Februari si Karbi ningkan gini jadi tum palon lo pasila bangso klaim kedam bangso long litum ardi pinang ko bangke litum haku penta inglong ari sikedo inglong hawar sikedo pasila juming cultivation pensi litum kereng ia tawar ka celong ceng pasila bangso kereng ia tawar ka celong gel halo bang kado kawe kapek ka khai pen lamang so ilum Karbi atum asai chuti ka kapek dam ke ili tum ke la sok nampo phelo thingthei thoi the hipi beri hen phrui hansrong ingkian lamang son pajukung la sona sai ke tiawa khai ta tiki ke la da halo tum kapek ka khai pen la sai chuti ki Karbi khai long kapek dam bang kasi ili tum lamang so along Jongjung aputak sitame la hampang ham chong pen kam klaim ke non jong dili ke thana sana dhasi la jir ke dam pe helo la jir ke dam hosi Karbi atum kerengi atwar kachelong cheng mate ka jon kerengi phan la kachawli mate ke thani non lomle school boson yede ko dharok hemijikim rigajikim rit ke pan penthu rit ke nong la penthu ki phir ke thak ki bu ke leng ke soi ke ret pen cheng lok ki lun ke kan ki thip ke theng lai ka do ko yan stame jir ke damolong si chawli pon et pokar jon ke nang ya son anamang tasila bangso kapaloni non ke cheng hor bang ke an chi thang thelang prai 30%
40% akar bi tum si chini chalang labang so pachini apan si lapini sonsai tame angkang pi pen palon nang kok lo si mo yang si la 1 February la ningkan ki areng lo tu maningkan kimi ason yang si kumania bang kumania pan mate yok ka thanang ni pin amena mena aning hang ateng pen labang so la non chiklem rep long so ning hang du amena mena hem chipolon rep amena hem chichu rep chiun rep labang so an la 1 Januari labang so teng nang lelu pulote ilitung labang so ningkan kimi palon labang so imang ke chichun kasi pinis tame dak hidipi non katalon mesen lo se artri ana mani asing du kecidue tadolo dak belek adharom atung jene koi dhorok Hindu atung tame Kristen tu me Musalman tu hone komat ma dharom do an se tame amena arona teng pen labang so ana mani ardom po la karbianglong arat la pentu karbianglong ri de prang ke misenia phan la pentu la peneng andingkan la ke cheng pen hak yuran se tame Ute karbiang long ara tuman sitame rengdok reng mi pen du thak long ye phan labang so hil jume chuang lo apen thu pini sitame lada hidipi rani puta pasi taun lo hidipi rani ya putak no hejong tum chithan lo aso hidipi kamantu senang aman lo ma apen thu lada hidipi along lada aku pen klaim ke dam tum labang so ang thunawi sar mane tum phan ke ya po tum apane chambruk so tum phan tame dakaji thok pon dolo nang tum ke klaim kedam son thot mate nang tum ko pakleng ne ya akam ana mangke non tum ubi ke mi tum klaim po pasil bang so ke klaim kedam along nang tum hir jume nang chipidu nai pula so hir jume tame tum chahang pon lo la pending wis tame ladak ini tum long so kam pachu no phana bangke achrap chitu du tum dopik lo lang tum kado e phan tame churo lo pasil pini ini tum local MNC la EM lo IC medical la bang so phai tame dak non soi bai pen karchu doji la sepena putak sistame la ada lulkan ajo la sonta music competition mate variety show la son doji la sila kado kowe non iltum tamang so long hitame mama ning hangatum langalong po asia hok pera bangke ini labang so ning kan kimi da hidipi long katolono bangke success lo pusi nitum kado ino matal ke bang jilang nang tum talon pom jilang ku kemang pon tu masa oh la do manen mon no hejong ni lisan lo la adon tingdong si kado we ningkan kimi kolon nai pu ni pen nang pen anu than thepin pa mena ning hang ateng pen adon tin dala 1 Januari horoson akidung nai tu metama hem okoli ning ke de hem sidora ji an hin dam te jatra hin odagi pula bangso ang deng nang letik ke la bangso la ning karbin ningkan kimi kini sono bang ke talon pon pon choro lo sa